Voilà les enfants, bonjour, bonjour, salut, salut, coucou, coucou les enfants. Voilà, je crois que vous avez été gentils ce matin. Vous avez fait tout ce que papa et maman demandent. Mais mamie est là pour vous suivre. Donc, je vous suis de loin, je vous aime toujours, même si on nous a dit de confiner et rester chez nous. Mais notre cœur, il est toujours avec vous, les petits-enfants. Et voilà. Maintenant, là, je vais vous chanter une petite chanson avec une petite explication. Aujourd'hui, ça va pas être long. Hein. Bon, essayez de méditer sur ça. D'abord, la chanson. Hein. Muyishi wanyi tshianyi tshienzedi tshiebe, Muyishi wanyi tshianyi tshienzedi tshiebe, Muyishi wanyi tshianyi tshienzedi tshiebe, Nakushala bua tshinyi? Shalaku ne ubanda mu tshidimu tshilualua, Shalaku ne ubanda mu tshidimu tshilualua, Shalaku ne ubanda mu tshidimu tshilualua, Pakukuatshisha Nzambi. Voilà, c'est la période, hein? Donc on est en train d'étudier à la maison. Maman, parfois, elle fait aussi des devoirs, vous répondez, vous êtes brave et tout. Mais sachez toujours qu'à la fin, il y aura des examens. On ne sait pas quand. Voilà, on espère. On ne sait pas quand. Mais il y aura toujours des questions. On va vous poser des questions à l'école. On va vous questionner pour tout ce qui s'est passé pendant votre confination. Peut-être on va aussi vous demander, on va vous dire que les gens qui ont bien étudié, ils vont passer d'une classe à l'autre. Alors, voilà que quand les enfants vont rentrer à l'école, quand il y aura des examens, il y aura ceux qui vont passer des classes et il y aura ceux qui vont doubler. Ils vont doubler, mais après, ils vont regretter, ils seront tristes et tout. C'est ça que cette chanson raconte. Il raconte que à la fin, les jours des examens, donc à la fin, à la proclamation, on a proclamé les gens qui vont passer des classes et les gens qui vont refaire des classes. Alors, ceux qui vont refaire des classes, ce sont ceux qui chantent cette chanson pour dire, mais, youf, ou bien menhir, monsieur, madame, pourquoi moi je ne passe pas des classes? Alors, les professeurs vont répondre, non, vous allez doubler et vous allez faire l'effort pour passer l'année prochaine. Et c'est ça l'histoire d'aujourd'hui. Elle est courte, mais elle est bien. Je vous rechante encore cette chanson. Muyishi wanyi tshianyi tshienzedi tshiebe, Muyishi wanyi tshianyi tshienzedi tshiebe, Muyishi wanyi tshianyi tshienzedi tshiebe, Nakushala bua tshinyi? Shalaku ne ubanda mu tshidimu tshilualua, Shalaku ne ubanda mu tshidimu tshilualua, Shalaku ne ubanda mu tshidimu tshilualua, Pakukuatshisha Nzambi. Mais vous, soyez courageux. Il faut passer de cette classe à l'autre. Voilà. Malgré on est à la maison, on a toujours l'espoir que ça va s'arranger. Et on est avec vous dans nos cœurs. Nous, les mamies, on est prêtes et on vous aime de loin parce qu'on n'est pas de près. On vous aime à travers ces vidéos que je suis en train de vous raconter. Je vous aime beaucoup. C'est Mamie Anastasie. Bisous.